Azul fell-awen, a les supporters n la JSK, imsferǧen n la JSK, voilà. Bɣiɣ ad xedmeɣ une vidéo anda d-sfehmeɣ aṭas n leḥwayeǧ wi tessaweḍ temsalt ass-agi di terbaɛt n la JSK. Tikkelt tamezwarut anda nekkini j'ai annoncé que ad jebdeɣ iman-iw, ad jebdeɣ iman-iw si aynat, ad jebdeɣ iman-iw, ad jebdeɣ iman-iw ɣef terbaɛt n la JSK, axaṭer walaɣ belli wigi yellan tura, le directoire i yellan tura, il n'a pas l'intention que de lâcher. Iwala belli iman-is ur yezmir ara, mais il va toujours essayer. Parce que tura la JSK, c'est une équipe d'essai. Wigi, ils sont pas motivés, yeɛni exactement, ils sont motivés de volonté bac ad d-awin ajdid i terbaɛt n la JSK. Tikkelt tamezwarut. Nekkini, meslayeɣ yid-sen, nemwala yid-sen, nehḍer ɣef le projet, anda nekkini ur qenɛen ara di le projet-nsen, anda i d-nnan, voilà, il faut pas que ad ninvesti idrimen imeqqranen, il faut pas que ad nḥewwes l'ouverture du capital, on va essayer ad nekcem, comme aynat, on va acheter quelques actions, on va se débarrasser les actionnaires en place, on va utiliser tous les moyens pour arriver, aynat, voilà, pour arriver à gérer la JSK. Nniɣ-asen nekkini wagi mačči d ayen i ttxemmimeɣ nekkini, wagi mačči di le projet-inu i yella. Nekkini j'ai un projet anda i sɛiɣ, dans le projet-inu, bien sûr, zemreɣ ad xedmeɣ weḥd-i, anda i sɛiɣ les gens i qqimeɣ, meslayeɣ yid-sen, je leur ai exposé mon projet, iɛǧeb-iten, c'est un projet, yeɛni, tura ad d-nini, il est à court terme, il est à moyen terme, il est à long terme, anda on a expliqué comment que la JSK, il va, une sortie de crise de la JSK. Tikkelt tamezwarut i d-nenna, wigi k-yeqqaren, wigi yettmeslayen, atni en place. Wigi d-usin ara ad xedmen les intérêts n la JSK. Nniɣ-t-id, ɛawdeɣ-t-id, j'assume toujours la responsabilité. Ayɣer i d-nniɣ akkagi? Wigi usan-d dès le début, d tlata yid-sen déjà, c'est un groupe, c'est un trio. Ruḥen ɣer tlata les chaînes télévision, meslayen-d. Kul d acu d-yemmeslay. Déjà, msefhamen ara d acu bɣan ad xedmen. Yiwen yenna-k ad d-awiɣ 18, yiwen yenna-k ad d-awiɣ 20, yiwen yenna-k la première semaine, je vais payer trois salaires. Kul acu, ok. Aucun problème. Acu nettḥewwis nekkni? Nettḥewwis kan ayen yelhan i terbaɛt n la JSK. Wigi lukan ad xedmen ayen yelhan, ad ten-nessuttin ad nili yid-sen. Aql-aɣ dagi pour le bien de notre cher club. Asmi nwala belli iɛedda ssmana, tɛedda ssmana, tɛedda la deuxième semaine anda xellṣen un salaire, ẓran akk medden amek i xellṣen salaire-agi. Umbeɛd ad ttṛaǧun, qqaren ad nxelleṣ avant CRB, avant aynat, avant CSC, avant l'USMA, avant les MCO, ma ttɛeṭṭaḍi, ttɛeṭṭaḍi, lɣaci bdan ad ttqelliqen, irkul anda le CSA il m'a convoqué, yessawel-iyi-d, nekkini, d ṣṣeḥ, au début, j'ai critiqué le CSA, j'ai critiqué même la CSP, nniɣ-d, Moussa dans la JSK, c'est pour un changement total. Toujours, nekkini, je suis pour un changement total. Ula nekkini, ɣad nniɣ awal-agi bezzaf qessiḥ, ilaq ma tkecmeḍ ɣer daxel, neɣ c'est que je peux pas ad ɛiceɣ. Ula nekkini, rǧu. Tura mbeɛd, newweḍ-d ɣer teswiɛt anda le CSA, xas critiquer-ten-id, neqqim à table, nemsefham, nemmeslay, fehmen le message, nnan-ak nekkni, on va enterrer la hache de guerre, la hache de guerre, nnan-ak nekkni, pour l'instant, l'objectif, c'est comment sauver la JSK. Nemmeslay, nruḥ nwala le commissaire aux comptes, nwala comment dans la loi. Mbeɛd, bref, on est arrivé à trouver une solution. Nniɣ-as nekkini hḍeṛ-d, sɛiɣ kan yiwen umeslay. Nniɣ-d nekkini le directoire, ça m'intéresse pas. Et ça va pas m'intéresser. Pour venir, aynat, ad d-aseɣ di le directoire, je sais que zemreɣ ad d-awiɣ acemma, je peux pas investir parce que sɛiɣ ara les garanties ay ḍemnen belli nekkini idrimen ara investiɣ ad yuɣalen d les actions neɣ ad d-awiɣ ajdid. Je peux pas avoir des gens derrière moi qui peuvent, aynat, m'imposer lḥaǧa, nekkini balak ur tt-bɣiɣ ara, balak nekkini lḥaǧa-nni, parce que kul amek yesɛa tamuɣli-ines, nekk sɛiɣ mes idées, llan les gens-nni yebɣan ad xedmen yid-i, c'est des gens meqqrit, c'est des gens i yessnen mliḥ le football, nnan-ak nekkni ma d-nas, c'est pour un long projet, ça veut dire pas moins de 3 ans, bac ad yili le résultat, ad yili le fruit, et notre, et le club-nneɣ. Mbeɛd, après, nemmeslay à gauche, à droite, nruḥ nwala le commissaire aux comptes, i d-yessefhamen amek les procédures. La procédure tamezwarut, yenna-yak, On peut pas cette année, jusqu'à la fin de l'année, ur nezmir ara ad neffeɣ si le directoire. Xas iruḥ le directoire-agi nniḍen, ilaq ad installin un directoire nniḍen. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Nniɣ-ak à partir, ayen-at, anda la fin de l'année, anda ayen-at ad ɣelqen, ayen-at-agi le bilan 2017, nniɣ-ak mbeɛd dinna, on peut revenir à le conseil d'administration. Nniɣ-as oui, le conseil d'administration, ça m'intéresse. Amek, comment que ça m'intéresse? Ad kecmeɣ actionnaire, j'ai exigé. Nniɣ-asen ma kecmeɣ actionnaire, xas les garanties ki d-ttaseɣ ara pour un projet à court terme. Ad d-aseɣ avec un projet à long terme. Nniɣ-as toujours kini dans mon projet l'ouverture du capital et la majorité des actions. Nnan-ak oui, wagi ad k-nefk les garanties, ad k-nexdem ayen-at un écrit, anda un écrit noir sur le blanc, avec le commissaire aux comptes, anda on va annoncer ça sur une conférence de presse officielle, anda ilin les gens du CSA, parce que nutni les majoritaires, mačči d Azlaf, mačči d wayeḍ nniḍen, anda yili le commissaire aux comptes, anda yili nekkini, on va expliquer la procédure, amek les supporters ilaq ad fehmen, ur fhimen ara, ur ẓrin ara, ur ssinen ara, llan kra les jeunes, 18 ans, 19 ans, tabaɛen kan wigi i ten-yettkellixen, llan wigi i yessexdamen Facebook, wigi ttkellixen-ten. Ad sen-ssefhmeɣ yiwen wawal. Ulac win i iḥemmlen JSK am nekkni, ulac win i tt-iḥemmlen, ulac win izemren tura di teswiɛt-agi n ddiq ad s-d-yefk i JSK akken nezmer ad s-d-nefk nekkni. Ça veut dire nekkni. Nekkini, lakk d terbaɛt i yellan si deffir, ça veut dire terbaɛt i yellan si deffir, c'est les dirigeants. C'est pas des investisseurs. L'investisseur d nekk, wagi c'est des dirigeants. Anda i meslayeɣ yid-sen, anda je leur ai exposé mon projet, ils ont été d'accord, nnan-ak pour un projet sérieux, à long terme, aql-aɣ dagi yid-k. Ok. Nekkni asmi nwala JSK tleḥḥu ara akken ilaq, nwala wigi d-wwin ara ajdid i ilaqen, ur xellṣen ara, kul ssmana kini on a trouvé des solutions, on va procéder, on va payer, on va faire un crédit. Kul ssmana d acu ad d-awin. Mbeɛd, nekkini nniɣ-asen, ok, je suis d'accord pour le bien de la JSK. Nekkini, je me suis préparé, c'est-à-dire, je me suis préparé, j'ai contacté mon équipe dirigeante, nniɣ-asen, tabaɛen déjà l'équipe acḥal ayagi, nniɣ-asen, walit l'équipe-agi, d acu i s-ilaqen, nniɣ-ak l'équipe, elle est bien, txuṣṣ-itt lxedma, txuṣṣ-itt la confiance, ixuṣṣ-itt, il faut les joueurs-agi bac akken-nni, je vais attendre ayen-at deg-sen, ayen-at un rendement, il faut qu'ad ten-xellṣeɣ, il faut qu'ad sen-xedmeɣ les moyens nécessaires pour la récupération. Comment? L'équipe ad t'entraîner, ad tawi 2 jours de repos di ssmana, ad t'entraîner saɛa d nnefs di la journée, la récupération, ǧaǧwa, d asandwich neɣ la pizza, ulac même pas un biquotidien, ad rǧuɣ wigi, ad rǧuɣ à la fin de semaine, ad rǧuɣ un résultat. Non, c'est pas vrai. L'équipe, elle est bien. L'équipe txuṣṣ-itt la confiance, txuṣṣ-itt lxedma. Nekkini umneɣ s l'équipe-agi, wagi d les techniciens i tt-ittabaɛen, nnan-iyi-d l'équipe, ṣaḥ, on va la renforcer avec des renforcements de qualité. Ma d un renforcement, ttawiɣ ara nekkini ayen-at un remplaçant du Paradou, un remplaçant de la MCO, bac akken l'équipe-agi ad d-tefk un résultat. L'équipe-agi txuṣṣ-itt kan la confiance, lxedma. Akked la discipline. Ilaq, parce que tura akken i walaɣ nekkini l'équipe-agi, c'est bon, il a perdu la confiance du directoire. Le directoire, yeskiddeb-asen aṭas. Il leur a promis plusieurs fois. La prime n Lemdeyya ulac, la prime n l'USMA ulac, les salaires chaque semaine ulac, mbeɛd à la fin ad ten-xellṣen, acḥal et tout ça. Ok. Mais l'équipe-agi teḥwaǧ l'encadrement, teḥwaǧ wigi ara ixedmen yid-s, teḥwaǧ un entraîneur, un entraîneur en chef, ça veut dire win qui va instaurer une discipline, une méthode de travail, tout ça. Mačči teḥwaǧ ara les aides-agi tura ixeddmen les entraîneurs. Nekkini walaɣ ara tura pour l'instant, anwa i d l'entraîneur en chef de la JSK? Yella yiwen yusa-d akked le directoire-agi, ad t-id-nini, yusa-d, tikkelt ad tafeḍ d fin de semaine, le match, ad tafeḍ d l'entraîneur. Milieu de semaine, ad tafeḍ ad yettnégocier akked le sponsor. Ayen-at, le début de semaine, ad tafeḍ yettnaɣ akked le directoire. Ur nefhim acemma. D acu i d-usan wigi, d acu i d la stratégie d-wwin? Nniɣ-ak nekkni nusa-d parce que ulac. Non, tout simple parce que vous voulez barrer la route i nekkini. Parce que kif d-tusam ad txedmem, jamais acceptem le directoire. Le directoire, il peut rien faire. Mais le directoire, tusam-d ad tinvestim idrimen-nwen, il y a personne qui va vous garantir votre argent. Ça veut dire de si, ma tḥemmlem ara la JSK, tusam-d nniɣ-awen-t-id, je vous ai accusé, tusam-d pour vos intérêts, ur tezmirem ara, atan 2 mois, acu tzemrem ad txedmem? Ur tzemrem ara ad d-tawim un plus, ur tzemrem ad tɛawnem la JSK, ur tzemrem ad txedmem un recrutement. Jusqu'aujourd'hui, jeudi, atan aql-aneɣ le 26 décembre, il y a aucun recrutement officiel. Amek? Ini ma selleɣ nekkini un recrutement, tura nniɣ-d ayen tabeɛ, d ayen yellan di la presse, ma selleɣ yiwen am Lamali, yiwen am Ben Youssef, yiwen, plusieurs noms i selleɣ akkagi, mi d waliɣ wigi, nesɛa balak les joueurs ifen-ten. Nesɛa les joueurs i yellan en place, la JSK ifen-ten, ilaq kan ad sen-nexdem la confiance, on va les encourager, on va les motiver, ilaq ad tili une très très grande confiance. Ayen entre l'équipe dirigeante akked les joueurs. Les joueurs, ad d-nini ayen awal, d arraw n tfamilt, ur sen-nḥeqqer ara les joueurs. Non, on critique pas les joueurs en place. Ma d-aseɣ tura nekkini ad ṭṭfeɣ l'équipe, ad ttuɣ akk le passé. Usiɣ-d nekkini pour que je donne un résultat pour le présent, pour le futur. Teqqar ara l'équipe-agi teɛya, d flan i tt-id-recrutin, d flan. Ça veut dire tura nekkini ad d-recruter wagi, Djoudi, agi, ad d-recruter deux, trois joueurs, les remplaçants, azekka ad d-sawlen la JSK en danger, ad d-aseɣ ad s-iniɣ, ah, wah, ad d-aseɣ zeɛma ad qebleɣ la mission. Ẓriɣ, balak ur qebleɣ ara, ad qebleɣ la mission, ad s-iniɣ, ah, wah, le recrutement-agi n Djoudi, ulac, yewwi-d le remplaçant n le Parade, yewwi-d, ah oui, ça veut dire que j'assume. Ma usiɣ-d nekkini qebleɣ ayen yellan tura, j'assume. Ça veut dire, je vais assumer le résultat. Tura ma nwali wigi iheddren, Ait Djoudi ad t-id-neddem, c'est un entraîneur en place sur le côté. Le côté technique, six matchs. Six matchs, ma waliɣ sur six matchs, six matchs, 6 fois 3, 18, 18 points. Sur 18 points, on a récolté 5 points. 5 points. On a perdu à Tizi Ouzou, on a fait match nul, on a match nul contre le CRB, on a fait match nul contre le MC, le match amek. Mais wagi, c'est le fruit qu'on a, c'est lxedma la semaine qu'on a, on peut pas attendre des bons résultats si on n'a pas travaillé. Mbeɛd, on a fait un match nul à l'USMA. Anda l'USMA, la JSK, il a très bien joué, ils peuvent risquer. Qu'est-ce que c'est qu'un point ? C'est mieux que je risque pour 3 points que d'avoir 1 point. Et encore, dinna xedmen-aneɣ ttbehdila tameqqrant. Wigi, llan les dirigeants-agi, sin-agi les dirigeants, ruḥen mlalen akked Ḥeddad, ad s-demandin les joueurs, lsan l'écharpe l'USMA, fehmeɣ acimi wigi usan-d wagi pour défendre les intérêts de la JSK, neɣ usan-d ad xedmen la charité, anda ruḥen ad xedmen la charité. Mais wigi, puisque zemren ara, nniɣ-asen, puisque zemren ara, ilaq ad tsetḥim, vous avez essayé, il faut quitter, il faut quitter, il faut savoir quitter, il faut savoir quitter, mais yella yiwen ur yezmir ara, mačči d ça, parce que tura, mačči d Madjer neɣ Zwawi neɣ d Djoudi, la victime c'est la JSK. Nenna-tt-id. Nekkini ɣer bɣiɣ ad jebdeɣ iman-iw. Bɣiɣ ad jebdeɣ iman-iw, ma walaɣ belli nekkini, en tant que Chérif Mellali, l'équipe dirigeante-inu, parce que mačči weḥd-i, kemm usiɣ-d. Ma nerbeḥ, nerbeḥ ensemble, ma nexser, nexser ensemble, et on assume. Ur d-nehder ara ayen iɛeddan. On l'a critiqué, tura win iɛeddan ad s-negzem aqerru. Ayen yellan yella, on assume la situation. Nusa-d, ça veut dire on va assumer, on va assumer. Nusa-d, ça veut dire l'opération de sauvetage, ça va commencer à partir le premier jour. Ad sfehmeɣ i les joueurs et l'équipe, il y a un entraîneur en place, un grand technicien, il y a l'équipe dirigeante, voilà. Nekkni aql-aɣ dans le même bateau. Nekkni aql-aɣ ass-agi, voilà. Ma nexser, c'est ensemble, ma nerbeḥ, mais nekkni nettamen s lxedma, ur nxeṣṣer ara, nusa-d ad nerbeḥ. Ça veut dire, ma nenna-d l'équipe en place tumen s yis-neɣ, nekkni numen s yiman-nneɣ, nekkni numen s lxedma, il va y avoir un résultat. Akken i s-yehwa yella. Akken i s-xedmen les équipes nniḍen, Draɛ ma nruḥ ɣer Beccar, nekkni ma nruḥ ɣer Beccar, dinna ad nerbeḥ, ad nerbeḥ, ad nruḥ en force, on va motiver l'équipe, on va gonfler net, on va les motiver, on va gagner. Parce que la JSK, elle est en danger. On n'a pas le droit à l'erreur. La phase de retour tewɛer mliḥ mliḥ. Les matchs, ils sont très serrés. Voilà, le championnat ad yekfu zik. Ad yekfu zik, ça veut dire que, mais là, on n'a pas commencé à gagner. À gagner à partir du premier match, ça veut dire que la JSK, elle est en danger. Ayagi d-nenna, ur d-nusi ara ad t-nsabuti. Kini ma usiɣ-d ass-agi, en tant qu'investisseur. Ya xuya, kini, Ḥemmleɣ mliḥ, mliḥ, ma yella 40 millions Algériens i d-kritikin, ḥemmleɣ. Tili la force-inu mi d-kritiki yiwen, ayɣer tili la force-inu? Parce que la réponse, ça sera sur le terrain. Mačči d ad d-hedreɣ di la presse, neɣ ayen, neɣ ayen. Nekkini, ma réponse est sur le terrain, c'est le travail et la régularisation de la situation. Mačči d awal di la presse, ur tessufeɣ akk la presse. La presse ur tt-neḥwaǧ ara, nekkni le travail doit se faire sur le terrain, neɣ sur le côté administratif. Arrêtons lekdub, les mensonges-nwen. Kay Djoudi, yettazzalen à la presse, yettazzalen, tu es un incompétent, tu es un incompétent. Que Zouaoui un menteur, tu es un grand menteur, Zouaoui un grand menteur. Amek ad d-tiniḍ l'ouverture du capital, la JSK truḥ deg-sen? Mais tu es malade. Contraire, tu es en train de condamner la JSK keččini, la bouffée d'oxygène. Mais il a l'ouverture du capital, ça veut dire d idrimen ad d-ikecmen, idrimen, d ayen yelhan ad d-yasen. Din ad tban une direction, ad tban la stabilité du club. Ça veut dire tebɣiḍ le directoire, tebɣiḍ ad teqqimeḍ dinna. Ayɣer tu es contre l'ouverture du capital? Parce que tu n'as pas les moyens de la politique de la JSK. Ur tesɛiḍ ara les moyens de t'investir idrimen. Tusiḍ-d pour la publicité, neɣ pour un terrain, pour un hôtel, neɣ pour autre chose. Ur tḥemmleḍ ara, ur tessineḍ ara. Tu connais pas même pas le football. Tu connais pas comment que ça marche, ok. Ad nuɣal à monsieur, yenna-t i k-yeqqaren, à monsieur Madjan. Monsieur Madjan, akken à monsieur Madjan, on te respecte aṭas, aṭas. Mais keččini, kečč i yeddan akked wigi, ça veut dire kif kif. Ad k-d-nini kif kif. Apwi d Ɛezdin, apwi d Zwawi, ma nwali wigi, ad nwali wid Madjan. Ok, tusam-d ayɣer d-tusam, tḥemmlem JSK. Imala vous êtes des investisseurs. Ur teɛǧib-nwen. Ur teɛǧib-nwen, on va vous encourager. Aql-aneɣ dagi. Ur nwala ara tewtem ar lǧib bac ad d-nas nekkni ad d-nefk. Bac ad d-nas nekkni ad d-nefk. Ur nwala ara, il y a aucun résultat, ni sur le côté administratif, ni sur le côté technique. Déjà, pas igrawen ur temsefhamem ara. Kul yiwen amek i yettmeslay. Di la dernière conférence de presse, yiwen as-yeqqar crédit crédible, yiwen as-yeqqar on n'a pas fait de crédit, yiwen as-yeqqar Mellal ixelleṣ CSA. Ya xuya, jbed défi, ruḥ anda i k-yehwa. Ma yella d nekkini i ixellṣen CSA, neɣ d kečč i iruḥen tpropoziḍ-asen, tenniḍ-asen ad d-fkeɣ idrimen, ad tekksem sin-agi, ad d-awiɣ sponsor. A monsieur Djoudi, tu es connu partout dans l'Algérie. A monsieur Djoudi, tu es connu, tu es connu, tu es un saboteur, tḥemmleḍ ara la JSK, tout ça pour tes intérêts. Même Rebbi, i k-id-iɛawen, ibedd ara yid-k. Même les résultats, tura sur le plan net, technique, ils ont pas suivi. Ayɣer? Tu ne travailles pas, tu n'as pas travaillé, tu es un tricheur, tu es en train de tricher. Ruḥ ar Lmerruk, ruḥ ɣer s amkan-ik. Ruḥ ar Lmerruk, xir-ak, ka d-ruḥeḍ ar dagi, ad teskuliḍ la JSK, ma ad teqqareḍ Ḥennaci, Ḥennaci. Ḥemmleɣ ara, lliɣ akk d Ḥennaci, ur t-ḥemmleɣ ara. Nekkini asma tura, prochainement, dans une semaine, je vais faire une conférence, ad twalim l'équipe dirigeante, ad tfehmem kullec. Jamais, Ḥennaci, jamais il était dans mon projet, neɣ dans mon échiquier. Izmer ad yessamseḍ, sexdem 1 million neɣ 2 millions, ayen internautes, ad d-ketben contre-inu, ssamaseḍ ara, nekkini zeddigeɣ xir-ik, ruḥ, nekkini seqsaɣ di Lezzayer, seqsaɣ wala akken di tɛeddaḍ, nnan-iyi-d d acu telliḍ. Ama, izmer ad yessamseḍ. Izmer ad yessamseḍ, la JSK mačči deg ufus-ik i tella. Ama, ass am ass-agi tusiḍ-d, xaṭer tenniḍ d investisseur. Ya xuya, merḥba bik. Ferḥeɣ mliḥ, ma tusiḍ-d comme investisseur, tewteḍ ar lǧib, tjebdeḍ-d idrimen, ad telḥu JSK. Ya xuya, teprimim-aneɣ les grands joueurs, awit-aneɣ-d les grands joueurs-agi, teprimim akkagi. Awit-aneɣ, awit ar lǧib-nwen. Est-ce que wala ad d-medden ccak, ad d-nedmen ccak. Ya xuya, ya kini, ya keččini, ya Zwawi, ya Madjan. Ya berra, mni ad d-yawin ccak, ad t-isers i le compte de la JSK. Mais kini ma d-aseɣ, ad d-aseɣ en tant qu'investisseur, je suis pas un sponsor. Yettṛaǧu ara deg-i, a monsieur Djoudi, nekkini i k-d-fkeɣ idrimen bac akkenni ad truḥeḍ ad tleɛbeḍ yes-sen. Non, jamais. J'ai jamais été un sponsor. Kini, je suis un investisseur avec un projet. Mon projet, c'est un projet, ayen, qui va sortir la JSK de la crise. Ça veut dire c'est un projet à long terme. Mačči du bricolage. Akken i tebɣiḍ ad txedmeḍ keččini. Que Zwawi, Zwawi i iheddren. Y a pas un grand menteur am netta i iheddren, nekkni, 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 xas akka thedder di la télévision, wala nekk medden, ad d-nuɣal ar deffir. Anda llan 18 milliards? Mets les 18 milliards sur la table, tqebleḍ le directoire. Mets les 18 milliards sur la table. Mets les 18 milliards sur la table, ǧǧa ad telḥu l'équipe. Wallah, ad k-ɛawneɣ. Ma terriḍ 18 milliards, atan akk acḥal n Leqbayel i yellan di le monde entier, mi k-d-awiɣ ara n chèque n 1 milliard sɣur-i, ad k-ɛawneɣ ara, nekkini mačči mmi-s n tfamilt. Ruḥ, d tamezwarut. Nuɣal a monsieur Madjan, yenna-yak nekkini, je suis crédible. Crédible. A monsieur Madjan, jbed iman-ik. Ur tezmireḍ ara i le milieu-agi sportif. Ur tezmireḍ ara lmilieu-agi sportif. Ma yella win i d-ihedṛen yid-k neɣ win i k-id-ireggmen ad nruḥ ɣer la justice, jbed iman-ik. Lmilieu-agi yewɛer mliḥ. C'est un milieu malsain, ẓer yewɛer mliḥ. Nekkini usiɣ-d kan parce que la JSK elle est en danger, ad tt-nṣubi, amek ad tt-nṣubi? Ad tt-nṣubi par tous les moyens, parce que tura tewweḍ ɣer teswiɛt n nnif, tewweḍ ɣer teswiɛt anda la JSK c'est un symbole. Ur nezmir ara ad t-neǧǧ. Ur nezmir ara ad t-nabandoni. Ur nezmir ara. Kunwi, ma nusa-d nenna-d aql-aɣ da, ad s-teqqarem wagi ad ixeddem les bâtons dans, acu les bâtons dans les roues i xedmeɣ? Est-ce que truḥeḍ txedmeḍ, txellṣeḍ, nekkini sɛiɣ-d, non, j'étais pas bloqué. Est-ce que tewweḍ les joueurs, nekkini sawleɣ-asen les joueurs, ad truḥeḍ ɣer JSK? Ur tezmirem ara, ur tezmirem ara, jebdet 2 mois, tsiyam, d ṣṣeḥ, twalam, vous voulez travailler avec vos idées, twalam les sponsors, tout ça, ur tezmirem ara ad d-tawim les sponsors, akken i walaɣ nekkini mon point de vue, mais la kunwi tewwitem ara lǧib-nwen. Il faut kunwi vous serez un exemple. Anda yella Monsieur Djoudi ki yennan ki je suis un investisseur, usiɣ-d ayen, wwet ar lǧib, jbed un chèque. Zwawi, wwet ar lǧib, jbed un chèque. Winnat, ya xuya, ad ken-ssutren ili si deffir-nwen. Asmi nwala belli ki rien du tout. La preuve, iḍelli, ass-agi di le journal, anda, inat, Mebarek, ini-asen, j'ai touché que, inat, inu, un quart de mon salaire. La CRL. Amek ad tḥewwiseḍ ad recruter? Aql-aneɣ qrib ad tekfu la première semaine, la préparation, on a recruté aucun joueur. Acu les joueurs? Acu le profil? Quel profil ad d-tawiḍ? Ad tekkateḍ di les joueurs i d-wwin wagaden nniḍen, kečč ad d-tawiḍ pire. Mais la d-tawiḍ les remplaçants, ça veut dire que tu veux casser ton groupe. Ad d-tawiḍ les exemples, ad d-tawiḍ les joueurs de qualité, llan di l'Afrique, llan wagi ad d-yawin un plus, llan. Ya, mais il faut savoir mettre la main dans la poche. Il faut savoir mettre la main dans la poche. Wagi bɣiɣ ad d-iniɣ, ad d-sfehmeɣ mliḥ Iqbayliyen, imferǧen n la JSK, parce que aṭas i ttsabuṭin, i ixeddmen les bâtons dans les roues, i yeqqar Mellal-agi, yehder tikkelt tamezwarut ad d-yawi tant d'argent, tikkelt nniḍen ur fhimen ara. Ur llin ara, ma llin le capital, nniɣ-d ad aɣeɣ tout de suite les actions, je vais mettre tant d'argent. Mais yella l'augmentation du capital, il y a les lois. Wagi Zwawi, wagi sen-iqqaren, c'est impossible, zik yehder-d tant, tura yehder-d tant. Il y a les lois, ad steqsin ar commissaire, quand ad d-awi commissaire, ad d-nessefhem. Tu peux pas, mais yella. Tu es actionnaire, la CSPA, tu peux que augmenter le capital. Est-ce qu'ils ont ouvert le capital bac ad nuɣal ar deffir? Fehmeḍ? Netta yusa-d direct, toi, tellement qu'il n'a pas les moyens, l'ouverture du capital, iḥemmel netta JSK. Tu veux condamner la JSK, l'ouverture du capital. Oui, nekkini msefhameɣ akked CSA, fkan-iyi-d la parole, yerna la parole, nekk ur ttamneɣ ara la parole. Nekkini, ça doit être fait par écrit, devant le commissaire aux comptes, on va l'annoncer publiquement avec une conférence de presse, ok, les supporters la JSK ẓran d acu d-nenna, nettuɣal ara ar deffir, nenna-d yiwen wawal, voilà les procédures, amek ilaq ad ttwaxdment, par étape. On peut pas, inat, par étape. Parce que l'ouverture du capital, c'est quelque chose de facile. Ayɣer c'est quelque chose de facile? Ma tella la volonté du CSA, on peut, inat, on va saisir la justice. La justice, il va nous envoyer un commissaire aux apports qui va estimer le patrimoine de la JSK. Ini-as, acḥal tesɛa le patrimoine, acḥal tesɛa crédit, dinna on va définir, inat, ssuma, inat, la JSK. Dinna on va, inat, ad d-fken acḥal, inat, l'estimation du patrimoine de la JSK. C'est là qu'on va, inat, ouvrir le capital publiquement pour tout le monde. Mačči kan pour Chérif Mellal ad ɣelqeɣ lɛeb-iw. Non, nekkini, si j'ai, inat, j'intègre la CSPA, ça veut dire je suis le premier qui va accéder à acheter les actions majoritaires. Mais yella yiwen nniḍen plus, ad d-yawin plus pour la JSK, merḥba yes. Nekkini ttḥewwiseɣ que le bien de la JSK, ttḥewwiseɣ ara mes intérêts. Ur d-usiɣ ara la JSK tleḥḥu bien, tsabuṭi, ad xedmeɣ les bâtons dans les roues. Asmi d-nusi ara qqaren ulac irgazen. Asmi d-usan irgazen, ad tsabuṭim. Ad nuɣal ar Azlaf. Azlaf. Azlaf-agi tura, jamais iḥemmel la JSK. Yusa-d en 2013 à la JSK, mi d-yusa ala les problèmes. La JSK, elle a sombré. Yemmut, ala les problèmes, ala namima. Yessen-as, yessen-as ayen-nni i Ḥennaci, yessen amek i yettmanipuli, yessexreb akk ayen-nni la JSK. Ar tura, même dernièrement, mi ttemsefhameɣ akked CSA, il a toujours saboté. Anwa i d-yewwin le directoire-agi? Ilaq ad teẓrem anwa i t-id-yewwin. Anwa qui soutient le directoire-agi? Qui est derrière le directoire? D Azlaf. Azlaf, Azlaf. Azlaf, il n'a jamais yebɣa La JSK taf iman-is. Nenna-yas, ruḥ si la JSK. Iẓra-k ma ruḥeɣ-d nekkini en tant que personne, nniɣ-as-t-id. Nekkini, je vais faire un changement total. Netta d amezwaru ad iruḥ, il va partir. Il peut pas apporter un plus, ur yessin ara d acu d lfutbol. Ur yessin acḥal i ileɛben dans le terrain, wallah ma yeẓra. Wallah ma yeẓra, il connaît pas. Il est en train de saboter, ihedder au nom de la CSA. Il est actionnaire majoritaire, yesɛa même pas 1 %. Ihedder au nom de CSA. Il essaie de manipuler, de manipuler à gauche, à droite, akken i s-yehwa netta. Tura mi s-ssaɣen awal, teffeɣ-as afus, yenna-yas, tant que lliɣ di la JSK, mlal i d-ikcem ara. Mačči netta i d-ibarrin la route, netta d amecṭiṭuḥ mliḥ mliḥ. Netta, il est petit pour moi, nekkini. Je l'ai jamais considéré comme, même pas de, je vais aller encore plus loin, que je l'ai jamais considéré comme un homme, il ne sera jamais un homme devant moi. Il ne sera jamais un homme. Parce que c'est pas un homme i yettqabalen. Nekkini, je l'ai rencontré deux fois, face à face, anda i d-yefka la parole, il y a des témoins, anda yuɣal ar deffir, anda yessexsi tilifun, anda i d-iruḥ ara. Il peut pas me critiquer, yezmir ara, anda i s-yehwa sur le terrain, que je suis un connaisseur du football. Moi, c'est ass-agi, c'est pour que donner un plus pour notre équipe, c'est pour sauver la JSK. Ama, parce que aytmaten, wigi tettwalim tura, nekkini tɣaḍ-iyi la JSK, parce que tewɛer ma tṣubb ad tt-id-tessaliḍ. Tewɛer ma tṣubb acḥal bac ad tt-id-tessaliḍ. Nekk akka ttwaliɣ tura la JSK, avec la politique, le directoire-agi, ad truḥ à la catastrophe. I la tettwalim, dans les jours à venir ad twalim, mačči tura kina twalim. Atan illa le match n la coupe, inchallah ad nerbeḥ. Il y a le premier match i iweɛren, le retour, anda kini tqelqeɣ mliḥ mliḥ, c'est le retour-nni n, isem-is tura, n Beccar, anda nruḥ ɣer Beccar, ẓran belli Ṣawra tewɛer mliḥ mliḥ, wigi ur zmiren ara, c'est des incompétents, ur zmiren ara même pas ad xedmen le courage, les joueurs, sin naqlaɛ yid-wen, il faut ayennat, ur zmiren ara. Wigi, ils savent pas ça veut dire une équipe de football, ils savent pas comment que réussir un challenge. Ur ẓrin ara, ur ssinen ara. Madjan yusa-d, nekk as-iniɣ kan, occupe kan toi tes entreprises a Madjan, eǧǧ la JSK tranquille. Ma d-uɣaleɣ ɣer Zwawi, occupe kan toi, isem-is tura, deg winat-inek, anda tessneḍ lfutbol, anda tebɛeḍ lfutbol, anda tessneḍ d acu, comment que réussir un projet sportif. Ur tessineḍ ara, tusiḍ-d tsetḥaɣ nekkini yak, tusiḍ-d bac akkenni ad txedmeḍ, ad s-txedmeḍ ayennat i lbus, ayennat les autocollants, neɣ ad txedmeḍ nekkini ayennat, isem-is, ad tchanjiḍ logo neɣ lbiru. Lbiru ur s-tezmirem ara, lbiru tɛuddem-t 2 mois, ur tezmirem ara ad txedmem lbiru. Vous n'êtes pas capable. Il faut savoir quitter, ttsetḥit ara. Ideg semḥet-aneɣ, nesya, nwala les sponsors, ur tbiɛen ara. Mais kunwi, vous êtes des investisseurs. Pourquoi ara twalim les sponsors? Puisque vous êtes des investisseurs en place. Ara twalim les sponsors, ara tekkatem ara lǧib. Ya xuya, nekkini, je vous défie. Nekk d ayen yelhan i bɣiɣ la JSK. Zemret-as kan. Atan mi ken-ɛawneɣ ara, mi d-montrem ara votre bonne foi, belli d ṣṣeḥ tḥemmlem la JSK, tewwim-d les joueurs à la hauteur de la JSK, mi ken-ɛawneɣ ara, atan, tout le monde est témoin. Atan acḥal i yellan les supporters, c'est des millions, des millions la JSK, mi ken-ɛawneɣ ara, nekkini je suis pas un homme. Mais nekkini, acu iɣaḍ lḥal? Ki zemreɣ ad soutenir le bricolage-nwen, ad soutenir ayennat-nwen. Twalaɣ belli lbabur iɣerreq, akken ad idrimen, akken ad ḥekmen-as, awit ad iɣerreq mliḥ, neɣ nekkini j'ai sonné que la sonnette d'alarme, belli vous êtes incapable. Ad nettwali sur place. Déjà, gar-awen tlata ur temsefham ara. Lbabur ileḥḥu, ileḥḥu, iɣerreq. Daymi d nekkini j'ai tiré la sonnette d'alarme. Au contraire, la JSK ḥemmleɣ, mačči ad nxedmeɣ les bâtons dans les roues, ur nxeddmeɣ ara les bâtons dans les roues. Nekkini mi ken-ɛawneɣ, ur nxeddmeɣ ara les bâtons dans les roues. Tellement que kunwi tusam-d, tebdam votre projet s lekdub, ur zmireɣ ara ad ken-ɛawneɣ. Ur zmireɣ ara ad ken-ɛawneɣ. Ur zmireɣ ara ad ken-ɛawneɣ. Zemreɣ ad beddeɣ yid-wen, même votre stratégie, ur teɛǧib ara, parce que c'est pas une solution. C'est pas une solution. Mačči d tin i d-yawin le résultat. Sur ces matchs, wala les matchs-nni yakk amek, sur ces matchs, ad k-iniɣ belli le technique, le problème ameqqran, c'est le technique. On travaille pas. On travaille pas. On travaille pas. L'équipe, il travaille pas. Amek akken ad sɛuɣ les salariés, ula s-nxeddem biquotidien, s-nxeddem un entraînement, mbeɛd la récupération, ad ten-jeggeɣ ǧaǧ, ad wten la pizza kullec. Mais c'est honte. Kima d-aseɣ, restaurant telliɣ en 20, ma kini telliɣ en 24 heures, telliɣ en 24 heures. Si je suis pas capable d'ouvrir un restaurant à la JSK, ça veut dire d acu xeddmeɣ dinna. Si je ne suis pas capable d'apporter un plus, d acu i d-yawin ar dinna? Je les défie yakk. Fehmeḍ-iyi-d? Win yebɣin ad ruḥeɣ, win i la essaie ixeddem les bâtons dans les roues tura, azlaf. Azlaf, Azlaf. Nekkini mon ennemi numéro 1 di la JSK d Azlaf. Mais Azlaf-agi ad iruḥ weḥd-s, il va quitter weḥd-s. Il est responsable de la situation n tura. Parce que Azlaf i d-yewwin wigi, ass azekka, la JSK s taɣ lḥaǧa, je vais mettre devant les supporters de la JSK le grand responsable de la situation n tura d Azlaf. Parce qu'il a causé avant, il a critiqué tarbaɛt-agi, ad twalim kan sur, asmi lliɣ nekkini yid-s face à face sur le plateau n BRTV, il les a critiqués, il a critiqué Madjen, Zouaoui, tout ça. Mbeɛd asmi iwala nekkini, ça y est, je suis le prétendant, ça y est, tiyawi nekkini, parce que j'ai avancé, il m'a coupé la route s wigi. Mačči nekkini, il m'a pas coupé nekkini la route, il a coupé la route à la JSK. Netta il a saboté la, mačči d nekkini, je suis, alhamdoulilah. Il a coupé